Niniishna marogno Hamzag yakhatung yakere Asunay thoma Nini aparma Kebo se khagsang yakere Kebo se hamzag yakere Sangsara beba bafani bororo nang bai masangya nang bai gothogya kebo khorok sakre kebo se khapurya kre Hasetai hakotaro lockdown khlaijak mani tini baike 17 din kawi tongo sungnugi man khawa lockdown ni salrogo hasukni eba chini Tripura sakami amchairokni lukurokni tongkhor tongmung bojago thangsoiga samung humung kurini bagui eba hunei mano dalbidal phalno khati samung khlaimani haijarat ni samung khlaimani bebakno abo muthakjak tongmani bagui samung tangai chanai rokni bisingo nukjakha dial ni mari Obahikana singo jarawo tini phaisok paijak tellamorani Duski hatiwo norok nugi mankanan yang ulku phasingo gobangma amsaini jungjalok kachajak chakrarok jungjalok kachajak nok nukhungrok bukuk juksong chakra juksongo jagao nasingi achuklaijak kaisa hakchalaimani borok jesek hakchalaiman chak 1 meter ni distance maintain khainani bagi o jagao chaitok jakha tini tamni nasinglai tong borok hanmani le जोंजोंनो सेमानो हास्टे गोनांगै आमसाय गोनांगै गामि गोनांगै अजरावो सामुंनि बियाल रांपुइसानि बियाल माइरंनि बियाल आलु सम पियाज बेबागनो बियाल रोखमानि जों नुगै मानखा जिसक दिन अ लकडाउन दिन बारि रोक साल बारि रोक चिनि बिसिंगो बियालनि मारि तिबो गोबां नुगजाखा जों आबहायनो मारि गासै फैका यांगो गोबां मालुकुरक जाग्रारक नासिंलायजाकनो नुगै मानखाना जों जतनो साइमानो दिनै नेव साल दिनै गुड फ्राइडे सुब्राय जिसु ख्रिस्ट अ संसारनि बररकनो हामजागै जतनि सुमसकनो सुनानि बागै चिनि सुमसकनो साकसाकनि बैसागो गसिना हादै चिनि बागै लांमा रलांमानि दिनै नेव साल जों दिनै बाहायखनो नुगै मानखा दिनै नेव साल गथार साल खरकसा खरकनै अक्रारकनि Hakaham bororokni saitok mungbai tini Duski local relief distribution committee ni kaisa khajak pani a committee sung nugui mankha khoroksa jakra heba khoroksa Hakaham borokni mari Hakaham borokni yapri botai keboya chini takokra DSP Shartorun de Borma
जों बरक बै कक सानानि सिगां दिनैनि अ साल गोथार साल' दिनैनि अ साल सुब्रा जिसु ख्रिस्ट'जोंनो हामजागमानि साल मानि हायन' बरक खरकसा खरकनै खरकथाम आमसायनि सिनाय नुगनाय रक आमसायनि किसा मिसा रांपुसा गोनां हामजागनाय रक बरकनि थानसाखायावहाय ग्रि बर' रकनो खायरक मानि फुनुक मानि नुगै मानखाजों आं मानखांगा खरकसा खरकनै रक बै कक सानाय खरकसा साक्राजों बबे आं कक सानानि साइटकनाय निनि बुमंथाय गामि बजागाव किसा an kami sana ya an kami ngorno par aku fokus tak boleh rada kina ini to 17 din kai tongkha bodong mani lockdown mani bahai bial nukja khanong nogrogo mairum kri rok dang kha chamong namong kri rok dang sana ser ya marum rok kere nyata hati somos kere masa ya mang khorya bagi tamoni bagi tini norogoro tamono nasingi tong marum dong bangnan kan napanya kita jotono khalogi nasing laijak sabo bufuro ring horjak nei ang khorsa bukhuk jek bai hain hai kok sawana bumung tamo kami boro ane kami khani san sondra para hingga bum ka santi lota hingga seng borong marum rok nok ma hati samosa bagan one sai hoja ka chang phaja bai khata hingko korno virus ne nei musa amani amaka nokhor malaliya hingga bum ba ka am ting ja bai khata mase mane noko pula kerja ni kai ane bisa sepo kai ba ati ni na borong ya sai ro kata marum magana norok mo dinai phai beji ni chau hingga sa ta chene pa no na na phele ja kata para khani san sondra para abuk bahai 17 din laika bahai ke bial nukjakha bahai norok jeng jala jai khani ni nuk ako ta kan yang wa bol phalsana wa sai smali yang kan nok ni mo khormali yang kai noko musolar wa kari bang kai ba hanyo adok para kai matong za ba kita di bani ba sarik na phungka salai matong za khata waisipano nini o 17 din laimani sal rogo nogo mairum kurei alu kurei ps kurei ing yakhe berma kurei abo hai sal rogo dal laike za khang ga mairum khoto uska ga mam za khare sono ngo 15 kg mani man sa kan kai urang rok la kari ba hati samaj rok kai pai me yang tong za khata ngka ba mase mane kham tong ban borola mana ba no khorba makatang thakatang ma phali chai mali yang ka mase na matong la jakata disana fatik dam rok chawai au hambai ang haino hai kroksa sakra bai kok sanai basuk jagi ango hang jisik mansak bo bai haksal ke na kok sanan sai tok nai mi bumung tei nini para ni bumung kisa sai kana an parti bangle tamokhlai agi boti khe aji wi tong mani tabok aji madaman manli bahai iko motamoti aji menta kam kasta mane ke ba pirong na nam bol phalo mia phalo aberta kai mutton to wi phalo 17 din lainani busuk kosto nangka bobo hai ke lai lai kana rok mairum kri rok dang kana iko ate kring to mti mak ngota so semeng phanta sa kata tabok bo hai ke magana mairum rok magana mekiting rok niya ke ba chom rok berma rok mane man khang ka bahai matong nai ata mang hai bai ko chang thangka chang ke me ka tang pe ke pai sai phama tong ta ta hambai marbo bobo haino jesik mansak lai thangma jora rok ni kokno sanan chai to kha khoroksa bukuk je bumung tamotei para boro malati debra maruhi chandra para bahai 17 din laimani bahai ke lai kha busuk kostong kha mairum kri rok dang kha samong kri rok dang kha nogo iko hangkino ration rok man tong kai bani hajara rok bo ma thanya ba samoi mase khaina parang ma tong ra khatha ngai tabu khai to iko mairum rok bago honai bum tong honai nya seng na phanya hen phelayo ngai obo tak ba o corona virus ni nei nok de mo ma nong kholaya seng kam bo ma khalia aban baganya hi mairum bago honai chawoi seng no na phati hinai chang phayo jotono nasing lai jagi ang rogobo khoroksa bukuk juk tongo gana wono nini bumung khebo tamotei kami bo jago bumung gai para gai ngo porsona para ngan mong ha kaisirane tamukhlai iko hanya kirsi kan no khaisa la jata kono sakere kare pagere kare ba yakta na kamai tang sala jata
Tabuk to bodong mani 17-18 din kai tongo. O 17-18 din no besik kosto nangkha narok parang nani mairum kri rok dangkha. Nogo mungse kri rok da din khani ni nogo. Kata iko tabu ko dia sono mairum ma kana sangari kha amano kari telang kha ka tina ora bumung tongo ne na phai phai la jau kata ngai mase bo manong mo kamu ma khaya ka sama khaya ka nya ko ta ma tong lai ja kata. Kau bodoh kulok nani kuno pano na harmong keriko, tapi bodoh angkang ke bahi ke salahnya bahi ke nenglanya wana mong rok pada pai. Pai hone sana suka kere, tapi sih ane bosan mana bayar tinggal, abu ko pai meya kata. Ane kos aku ini ko, kere bosalnya kena bosalnya, ane kos aku mah tong aja kata. Au, joton ini no, tong khor tomong obo hai no hai yang sakra, dadun bumung leta mo para boro. Ane ke mo te para. Tam sang nang ba seng ka ba aji mang ma sa bigir aja ba te tang khanya ba 17 din 18 din laimani besik kostong kha macai rok dang kha mairum kri rok dang kha e ko kontrol mai rong kia ki ma no abon sai ma tong sa sorry ba ham ya ani ma do ni no ba da so dai phai mai ya te tang khanya ba am te ke ma sa balai kha hambai khorok sakra ni bumung tamo tei para boro mangol de bro para kolo kata bahi 17 din bahi ke lai kha besik kosto nang kha lainnya ni mairum kri rok dang kha ni cost khanya choli ma ta hate kai tam khanya ba thang ma ya hing ma ya ka ani u bosa bote ba phai chogoi ma mani ma thang ya ta bo tapi bodoh din logi tong ke bahi ngai cost tong ngai ta te sama te cost tong ngai a kong no jotoni tongmung jotoni tongkhor joto kami wono joto amse no tabuk obo haimang kebo masaya eba khoroksa dadu nang mairung damang kha dadu Maka para boro tei bumung tam mohon to sodar para sabo mairung rukha abo mani rukha abong kai iko je employee khanyero elkan bor kharok jage chumero kari bego tamo man kha nang bisa sai khana mairu mangkha som mangkha 5 kg som su sam mangkha som setsa ke derma 200 sapan dulsa ke moso ngai ta alu ta ini kita hati kari kata bahima tong tabuk obo haiki ekdom nangmani joran norok mairung alu som derma rok manai belaida nangkuk mani khana ni man au mo ke kharmen bisinti sing mang khabasin khabo kaisa tong thogata sarangta aba haika bahai 17 din bahai ke lai kha besuk jeng jala sai kha macai rok mairum kri rok dang mairum kri rok le au mkhan hnuman ta kostoni khasinti khai sale jawta maki tangrok phalla kya bolok phalla yo ahirta balai kha hambai bobo jis bini jesuk mansak sanani chaitok kha bahai ke jalo borok katilai khoroksa bukhukjuk ningkhe mairung ramang kha nana mani jabai kha bobo Rajam cuma umung tamotei para le boro tin garia stoner beli nogo khorok busuk tong ni nogole kunoi 17 din to bodol lai kha bahai rok kha beleja kostong kha lainnya ni 17 din bodol kostong kata belain kostong kata bahai mongsa chakri rok dang kha alu kri pies kri berma kri datang kere thau kere bian kere masak kere sama kere masa emang si matang cubang tamong lainnya teibo tabuk 20-25 din bodol khlai ru khang ga kai samung matang ya borok samung kangi sanai rok bobo haing lainnya rang mai atui mi thanya baring ta chim borong no bobo hai nangmani jara bobo hai chuba sumani bahai matang abang sai abang nau ji sai man sinai yang obo kroksa bukhuk jaga chukjak nana nang le madamang kha bahai ke lai kha nogo 17 din bese kostong ma ta ma nang ya khan tong ta an basala bu kere ru bu kere na para le boro Bhagavan para ani para ni bung ta an bu sai bu kere bu an ka bang ka nyom tam kha ya na ta hai ma ta ma nang ya pam tong ta au nai khang ke chini joto Tripura sarok ni nok nukhung no samung tangai salai nai rok ba joto no bialo
tabuk bialo din lai tongo sal lai tongo phatik sano phatik ni phatik tam rok khesanai rok bo tongo teo bo haikeno dal bidal mungse mungsa mani khni kri rok khe nok nukhum salai tonglai mani no singkhai mangka khoroksa brisik nana nang khunjo da khna khnawo bumung tamo tai para boroni ni ungko bucholaki ungko buchotiani khai para khai ungko tamsi ungko mo ang keto aingo dokhi ungko phasi kosi ang sajo besok boys rok khna 100 rok daka kha 90 rok daka kha tos tonglia boy sepa no nokha atai mani obo haike bodong mani rok din nugya ang asai puro ang sai okra masapa kri khara apsi thuya ba madak tongta bahai abo nini kepal ni mandak thaida nei bujato nin am tinyung no mazagui ma tongo abar masapa sai okra kri kha joto thambai ka bahai laikha 17 din to boddol laikha o 17 din besok kosto nangkan rok nangyang na pa jai khai kostong khapla no tabuk bo tini bo iko angba busai buthika busarong bo kai bekha ngai sajung tong khata sajung tong ma se birok bai wala yu jami chorani masa phai tong phai ang sala ang bai birok narek yang go bahai norong kami rok nin gana gani rok mairung kri mai mase rok abo hai rok lai mani khada khana ka tongo mai ko asta khan ma khaya rok bo tongo angkai busala khorok ba tongo chla absang sajung busai thiman tong jata mania khuna mairung tabu maya ko nai ne di sakra zikrok ni tongkhor borok ni beskangi tangsung obo haino waisa masa ya khoroksa besani ro thangang ke tei khoroksa besani ro talcha thangya ba haike chalayo aba haike tonglayo aba hai mangpuli rok kasai family nugui manka yango beskango khoroksa sakra sukjak bo bayang koksanan chai toknai dadu nung khunjo da khana ha khunjo da khana norendra umesh norendra bisa chandra khana ya khoroksa sipai kok sawana nini bumung tamo tai para boro anu bumung sondarani parang kai duka jamda nogole khorok busuk tong sabo tong ani nogo anu busarok tongo chajona deta ani samiri rok tongo agile bahike salai chakri rok dakhlai nogo batik kuno chakri rok kri ani kat phonta chaya pe kai iko wa bol phal chalai jauta kita to 17 din 18 din samung matang liya warok matang liya na bahike salai khan rok ani kai je chate hina kise mise koine chalai tong jaka ta tam khane sa iko baire ro no kri samung rok matang ya hai aba hai dinner laikha nogot mang kri som kri eba alu kri ps kri thok kri rok iko ati rok no tai ko phaja masa yang lai tong jaka ta thok rok kri kuno me khitung thike na ro mai rong kri kita iba bodo din koloma tongnani nangkhang ke bahike chalai nai wana mong bahike phainu iko wana ma batai tam masala ya no ma tong lani ta kuno se sumba ବ୍ୟବস্থা khai chana phanu kuno kri kheta rok mai na boya kheta rok kri ke hu rok ma khaya sumba ana aje si chala jama ba mana man khamai rung maya ko bahai obo hai jorawo mairung rok moso rok berma rok man khang ke bahai no जों मोसो बेरमार मासाया माइरं दङ मासाया चिनि आनि बुसाइ चुनसे बलं थाना मा थांगिया आपति रं मासाया मानयां तंता एको ताउ माइरं मागाना बागु नै खनाय फैमाता मादा मानो वाइसेपन सराय फांसिनि सिमि अबो हाय जरा अबो हाय साल हामिया रंना नखा मति मानजाया खुताबु मानजाबु ताबु मासाया रं मानया रं तंता 17 दिन लाइमानि बुसे कष्ट का लाइका salbesek nogo mairum kri rok khaba mongse kri rok kri mangno moso kri ro berma kri ro mairum kri ro mangno tongta ge a kri jora ka tamo khaina rok moso kri nya sa na kri ro masa wo berma kri ro masa wo mairum kri ro ma tongja wo ta tam khaina sa hati kri ro mairum kri ro mairum mambo somo soro kri ro hano ti logo ro masa ta
Aw. Balai ke khakam sere borok ni kogrok khawi. Dalbidal amchai rogono dalbidal kami rogono tabu ko bohai ke masaya manangya lukurok ni bisingo jengja lasai mani jeng nugui man khamang pili. Tangi hingga jeng jotono saimano samung hamung tangi sanai rok pangsini Tripura sarok kami ni joto lukurok samung tangya ke masaya abohai nok nukhongmang kabang pangsini Tripura sarok ni bising. Ire abohai tong khorose sabrum nok ni mang khoria hatio mathangya gangke chini Tripura sarok bahai ke masa sinai. Jeng norok nugui man khana borok mosokri berma kri mosokri berma kri puru borok mosokri phana chawana berma kri phana chawana somkri phana dugui chawana mairung kuri puru tamo khainai abo hai kri jorabo hangangke borok tui nungi thulai meni din dok sudu ungkhana o 17 dino o 18 dino tebo hai keno sung nugui man kha oro duski amsaini kha kaham lukurok duski local relief distribution committee kaisa khajak mani amchaini kisamisa rang puisa ganang rok eba kisamisa ajimung ganang hagya jiwi khadina rok nai rok borok bo haino amchaini bo hai grui eba jungjal kajak borok no khairok mung phunugui tini subrai jisu kristo ajaimani salo jeng nugui mankha sal kathar sal hanai mano ang koksanani saitok nai sini darabai sar dsp torun deburma tini ni salto subrai jisu kristo sengsarni joto borok no hamjagui chini sumsok no rujui bo kalbari kloso thilangka ige jengnugui mankha o salo norok bo haino sugia borok ni bagui saksak no yapare norok ni contribution by tini oba ke kri borok kisale mairong manmani kri borok samung nungmung alu ps manmani rangsak bai baksa hanai man jeng kabangma chakra rok bai koksaka borok ni nogo mosok grui alu grui ps grui som grui phana borok abo grui khino chamani koktoma rok jeng mankha pheba norok dalbidal mairong rok dubi dalbidal mani khni rok dubi je subasur mani boba haike norok arrangement khlaiman khabo boba haike wan sumung phaika tei tinini salno no select khaina harmani tangi abo nahar jakati ni আছে au belekena hambai tini to good friday tongmani tamni male hayung kotoron abo saklai jak je kono religious rock celebration khlaimi apiaba tini ni hai good friday dino sung ang to khoroksa christian tini ni hai sal kaham salosung nok tharo thangai koi sung suri lai thai tongmani tong thoto khaire chablai musublai khlaimani din si angkai tabugo je novel covid-19 corona virus tuye koi oje epidemic belai no nama singsa o bemar kotor obo nabar bai baksa kitingi tongo hi salago angkai tini ni hai o good friday salo sung kai torno surinani jora malia hai pana tini sung o duski hatio phaya koi duski ni lukurom no obo haikaino sung masaya manangya gabai kisi tongai rong sung ringya koi chung kisisa sung je mansak baglai na hania koi chung phailai ka kai baglai botong tongo angkai ang sakbai thang torun deboma ani loge te khorsa tongo komoles deboma engineer sung kuni kai je parisak sung agulini ration rok pai ti phailai ka angkai beside of this oroni local sar song tongo roge deboma kai Sosindro deboma dono deboma kai ochona deboma borok tongo borok bo je parisak chuba sukha abo haikaina sung 120 families no sung select laika angkai abo rok no ribamani yagulo hoitoba jodi access to hakai je bumung list kori bor no sung rinani chaitong nai or jodi short klai tha angkai chung jasa kai pano sung arrange klai kai jotoni khano no sung sarang na moto kisisa hai pano sufficient ya to pano ozora o tini hai good friday ni jora wa sung je oba hai kai oba ke boya chini borok chini topa sung abono sung khlai tong tongo kai tor jotono no nai khlai tung jotono no chuba thun jotono no kaham preng tong thun kai tor ni khani suriwa awar ni lukoro bang haino suri nai haino koi nai borok bo obo hai kai mitarani o jora o
nokni ongkhor maya hai pano nokni ongkhor maya phano tinini jora sung obo sung relief khlai tong tong layo o relief khlai mani o borok phaisale borok ok khui tongani jora o phaisa sawi borok kisale khasrangane nogalen anin jora o nogo rokhai tongmanang tamni himale samung kurui nokni mangkholia mase manang yang tomaikha ang hamya government ni sebok honi tong tongmani o jorawa ang sep man kha suba sunani bagai kaitorna abon bagai na habai kaitor dagi ma baina tini oba hayung jaka o good friday ni bagai belai tini no salka hamo good friday ni jorawa ang ani asai mani om khaine thei kalai mani jaga o phaya kai ang je oba hakai chu phai mani kaitorna hambai ani awar ni lukurang ba ang hambai mario borok khalogui kaisa bai kaisa social distancing maintain khai borok re kaisa kai nasingui borok ni man thaina manane bagai borok je nasinglai tong lai mani belai no borok no hambai mario borok no bo tei ang oroni phano ang to oro tongya aglio tongo sebekhan bagai lokela jotongai ro boroni tai tongo bai tini song osok jora tai koni kha angkai na belai kheno khatung khaja kaino obor lai tong tongayo kaisa sari thani sungnani musung mani hangka nung to hapangni kaisa sepokba tibo extension rok lockdown khlai jakhang ke chini samung tang sanai obo haike kami amsaini jongjalo kojak nidi family rokni obostha bobo haigno abo hai jorao norokni bukhakti busujorati borokni ganawa basanani abo hai bukharok tong norok joto amsaini khaganang lukuro actually hayungni situation kai haisi lockdown tabo extend nung naino karon lockdown rima bagina chini ha kotoro busujorati chung ko bimar kotono som kasui narung mano abon bagino chini ha kotoni nok phang hanjangnai chini prime minister Narendra Modi abono saklayo kebo nokri taung khorbaidi social distancing maintain khlaibaidi yak gono sudi sap satra tongdi amtehni sajak aboni bagino sung message no rinani hinino sung oro phailaika kai sar norok bo phailaika kabangma nongni team ro bo phailaijak belaikeno hambai maya khoro tegi sa singmung gangke chini Tripura sam chai rogo hati rogo kami rogo social distance maintain khlairaya India government kurur loss khlai lockdown khlai tongo boddo khlai tongo tau action bo khlaina ni thangai tongo borok abono busia ereng samung kribo lamao ongkhoro hati wo ongkhoro social distance follow khlailaya ke abo hai borong ni bagai nungkhorsa hapangni sebok ni bo hai message tongnai sir obo to sung tini o je civic action program khlaimani to main to aboya mairum seba alu sesa rimani to sufficient ya main chini target kai chini lukurongno awarni amsaini chini khajani takukte bukuk sono sung awareness rinani baguni chini obo main obo program hangkai obo sung kirime singsa bebano sung abo maintain khlainani nangnai kabama borok ang seleka nogo tongmalia ongkhona musuka hintong tongo ang borok no koinai please abo hai kha bayawoi kha logoi chung tonglai thai kalayo sarno hambai norok khanai man kana borok ni chai tokung bai tini amsaini yang hanpano 120 to 150 lukurok no grib nukung ni borok no dalbidal samung nugiman kha mairung alu som pst mosorok ya phaljakna mani ang hain hayo jara kok sanai chini sarbai amsaini no khoroksa luku ham samung khainai ang political leader rok no phana political leader ni jara salia sarin thani obono saimana nai musungo norok ni amchai rogo ke condition tabuk bobo hai busuk family rok ekdom ek crisis tongi tong masaya rok dangi tong maikha ke aborok no subana ni bagai norok bobo hai ki step na hanai busong jara rogo tebo jetu lockdown action ngi tong mani ba tabogo lockdown ni bagai chung o duski amchaya chung kami nayei 100 jona chung target na ka puila tabuk puila chung lukha lockdown ni phole chini o amtaya samung tang changnai rak borok bp lungthong apl lungthong belai khaina jung jala klai tongkha engke borok no chini duski amchai ni kormachari ব্যবসায়ী যুবক যুবতী borok ni সহযোগিতা bai jung ti puila 100 jona ni no bahai kai jung borok no o lockdown
खाई तंगमनि जराओ चारि मानो हनै जों चेष्टा खालायै दिनै मो प्रग्राम खालायलाय ओंखाय अ जागाओ जों प्रग्राम खालायमानि लगे लगे तेबो चिनि आमचायो लकडाउन कोरोना भाइरास जाते हापायमाया नातै खायै तंनानि बागै जों पाब्लिक एवारनेस बरिबो जाते डिस्टेंस मेंटेन खाई तंनानि गामि गामियाव जाते नंखायाखै तंनानि एवं जारा चिनि सोसाइटिनि जारा मासाया मा नंगिया बिख्रा खांग्रा रखनो जों जाते सहयोगिता खायै बरकनो सालामाय फैसा चारि मानानि बागै जों अब चेष्टा खालायलाय दङ और कुनो मथानि उंगुया कुनो पलिटिकल पार्टीनि उंगुया जों अ एलाकानि हामक्राय नायनाय उंगुय जों जत एंगेलनि बरकनो दिनै खोथा लायो और खायका और बिसि जों नुखा दिनै जुबक रक दिनै कर्मचारी रक एवं दिनै ताकुक तरुण ब आगरतलानि फायै अ एलाकानि नब किन्तु बिनि जे मुसुंमानि एलाकानि बरक हामजाकमानि बागै एवं दिनै गरिब अंशनि बरक रकनो चारिनानि बागै अ जराव बब आगरतलानि खापुरबै बब खायगा जोंनो सुबासु खायनानि बागै दिनै अ एलाकायाव नायनानि बागै ओंखाय अ हायकिनो जों अ एलाकायाव दिनै बरक रक जाते कोरोना भाइरास म हायकिरि सिंसा रुगनि हासाल जों तंगै मानातै जाते जों जालुं यानातै बनि बागै डिस्टेंस मेंटेन खायै पारा पारा जों गेट खालायलायो पारा पारा नग नग थांगै जों एवारनेस प्रग्राम खालायलायो लकडाउन नि जराव जाते केवल नगनि नंखरियाय तंनानि बागै नंखर काहंगांखाय बायचान्स जदि कुनो कोरोना भाइरास चिनर फायहा फायखांखाय जों बनो मेंटेन खालायमायांनाय जों बनो दिनै अ बिसिंग तेबो सरगै थांनाय बनि बागै जों सिखांबारियानो दिनै भारतनि जत स्टेटनि हायनो जोंबो अ लकडाउन मानिवै तंलायजावनो हनै जों प्रग्राम खालाय दङ एवारनेस प्रग्राम खाय दङ विशेष करे चिनो एलाकानि जुव समाज रक बरकबो खूब एक्टिवली दिनै और पार्टिसिपेट खायै अ सामुंनो बरक खायबेलेखा हामबाय लायबेलेखा हामबाय कायसा सिंमुंबायनो जत सिंमुरंनि फिरकमुं बिनि खूब दै सिं मानखा अबहायकेनो आमचायो खाकाहाम बरक तंमानि बागै अबहाय खाकलक बरक तंमानि बागै दिनै अबहायके जागै तंनो खुबै मानखाना गामियाव गोबांमा बरक दङ सामुं तांखोसे मासाव सामुं तांगियांगांखे बरक मासाया फियाबा 17 दिन 18 दिन दिनै सामुं तांगियांगै मा तंमानि नगो आसुबै मा तंगै दंमोनि बर'नि सामुं फायनाय बर'नि माइरं फायनाय बर'नि रां पुसा फायनाय आबनि बागैनो गोबांमा आमचायो न और दुस्की आमचाय सिमिया गोबांमा आमचायो न दिनै मासाया मा नंगिया जों जालक जाखा ताजारा नांखा ते अबहायकेनो तेबो एक्सेन चेन खांखौ लकडाउन हासेनि गरी बरक अबहाय निदि फेमिलि रक बाहायके चालायनाय बाहायके आजि मांनाय बर'नि रां पुसा फायनाय अबहाय सोंमुं अबहाय खागामुं रगनो आनुक नगलुक मुलुगनि ताकुक बुकुक सं जाग्रा जुसं वाना लायजाक गोमां लायजाक दिनै आबनि बागैनो बरकनि वाना मानो बरकनि नगनुखुंनि जों जालनो किसाले कमै मानथों हनै जोंनि खागाहाम डिएसपि सारतरनि जायतक मुंबाय दैबिनि लगिओ हामचायनि गोबांमा खागाहाम बरक दङ खरकसे इन्जिनियारबो दङ बिन बरकनि जायतक मुंबाय बरकनि साखार मुंबाय दिनै इंगिया हानपानो 120 फेमिलि न अबहायकी रिलिफ मेटेरियल्स डिस्ट्रिब्यूट खायजाकमानि जों नुगै मानखा ते अबहायकेनो जों बोसखांनि जरारक अब दालबिदाल आमचाय थाङै दालबिदाल आमचायनि तंमुं तंखर एबा बबहायके जों जाला सालायजाक जों बबहायके तंनानि ना चिनि खलाय दैताम जराबो ते अबहायकेनो दिनै जों जतनो सायमानो हायनो हायां सानानै थाङो नरकनो दिनै गुड फ्राइडेनि साल' गोबांमा ख्रिस्ट न पयतुलायनाय लुकुरक ताकुक समाव जराबो मथाव थाङैबो सुरि मानिया जों जतनो सायमानो अबहाय गरी बररकनो सुगिया बररकनो एबा जों जाल कलायजाक बररकनो सुबामुं नंखा सुब्राय जिसु ख्रिस्ट एबा जत ईश्वरनो मानिनाय बररकनि कायसा सामुं कतर हनै फियाबा अबहाय साल दिनै अबहायके गरी बररकनो सुबासु रमानि आबो सुब्राय जिसु ख्रिस्ट ओंथों दालबिदाल धर्मनो मानिनाय ओंथों ईश्वरनि सामुं ईश्वरनि सुरि मानि बाय फानावबो किसाले कम या नै बरक वान साबो ते अबहायकेनो जत आमचानि लुकुरक अबहायके गरी बररकनो सुबासु खुलनायनि बागै अबहाय सुबासुनि सामुंनो सिखाङै फायनायनि बागै चिनि खरांनि बखाक्तै कयमुंना रग ते जिसिक मानथाक जों मानखांखे ससियेल डिस्टेंस मेंटेन खालायै जों कायसातै गैसा बसाक नांलाया दंयावै हातिवो बसाक नांया दं नांयावै
खाथिरावबो थांफुरोबो जों जे सेकमान साक जों माने खनै नामानि रां फैसा नामानि आजागारावबो जों चिनि सेफटि न नाय जों तो तंगै मान खांगा चिनि बागै बेलाय खाहाम नाय मान पलिटिशियन प्रबिन लोग आं रनजित चिनि Kevone nisna marokno hamza ya khatung ya kere asunai thoma nini ya pharma kevo se khasang ya kere kevo se hamza ya kere